Assalamu alaikum, урматтуу Москва шаарындагы эмгектенип жаткан мекендештер. Биз ушул күнгө чейин балык сүйүүчүлөр арасында балык уулоо боюнча турнирлерди өткөрүп келдик. Буюрса, ушул күндөрү биз кайрадан балык сүйүүчүлөр арасында балык уулоо боюнча турнирибизди улантып жатабыз. Кезектеги турга старт берилди. Кудай кааласа, бүгүн биринчи сезондун 5-туру, башкача айтканда, жарым финал жана финалдык турга старт бердик. Анда эмесе алдыда сиздерге ушул жарым финал жана финалдык тур боюнча видео отчетту тартуулайбыз. Биз менен байланышып, турнирге катышуу үчүн каалоочулар болсо, экранда биздин байланыш телефондор жазылган. Сиздерди терең урматтоо менен Сыргабек Исман. Assalamu alaikum жамаат. Мына буюрса бүгүн биринчи сезондун 5-туру полуфиналды баштадык. Полуфинал и финал эки оюн бир убакытта болот. Буюрса азыр полуфиналга 5 саат уақыт берсек, 2 саатты финалга беребиз. Буюрса оюнчуларыбыз келди. Анан саат 5-тен кийин 7-ге старт коебуз жаңы сезондун 2-сезондун 1-туруна буюрса. Менин атым Ринат Кармышак, Куршап айылынан болом. Сырака жок. Урматтуу мекендештер, Москвада эмгектенип жүргөн. Бүгүн 2023-жыл 2-июл. Ринат айтып өттү. Ошондой эле мен эми айта турган сөзүм, бул биздин турнирди уюштурганыбыздын алгачкы максатыбыз ушул Москвада кыргыз балдардын, балыкчы балдардын баарын бириктирип, биргеликке чакырып, биримдикке, ынтымакчылыкка ушул жерге келдинде балдар катышып атат. Азырынча бир 20 участнигибиз бар. Баарыбыз бир туугандай болуп калдык. Бирөө ака тапты, бирөө ини тапты, бирөө ага тапты дегендей, бирөө дос тапты. Азыр баарыбыз бир туугандай болуп калдык. Ошого айтып өтөт элем, ушул видеону көрүп аткан кыргызстандык жарандар, Москвада эмгектенген, келип катышкыла турнирибизге, уткула. Сыйлыктарыбыз бар жакшы. Анан ушу каналды дагы ачтык элек, ушу каналга колдоо көрсөтүп, бөлүшүп, подписка болуп, бөлүшүп, колдоп койсоңор жакшы болот эле. Рахмат. Бизге кошулсаңар балык кармаганды үйрөтөбүз. Өзүбүз жолун көрсөтөбүз. Аксагалар, мага өтпөйсөң, мына көрүнөбүз. Баштадым. Жарыкка түшкөн мындай. Замир ака, Жеттери көрүнөбү? Ана канага бисмилла деп туруп. Олголешке, бу пүктөр болуп турбу? Же пүктөр менен ушул. Канчаны алып алдың сен? Замир ака, мерген алып алдым. Ошо ашыкчаларды алып коюңуз элек. Просто финалда жарыктан жанына. Мага жарыктан каралачы 1 же 2 керек да мага. Койчу. 1 же 2 керек. Балдар. Токтоң. 1 же 2 керек. Айттым го. 2. 2? Ош жерден. 2-ни албыздай алам деп. Айттым мен. Мен бирдим ага берсин. Ниетим жакшы мен. Айбек ака. Мен канчаны алайын мен? Ала бериң. Мен 10 алайын, о жака да кетейин. Алсак ая? Бирин алдым. Бирин алдым. Каптыңызга бердиңиз ошо жерде. Бир элек. Gözü kuşlar tanıyor. 4 değil. 4 ekan. 4'tü? Ооба, 4. Men oshuni bir Aybek 4. Hozir bunda ketganda. Sirg'abek o'zingiz. 4 ekan, короче, 4 deb yozib qo'y. Жазып қой. Birdigim urar ekan ha bunda. Ашпайлы қой. Мен алайын ака, жаныңыз барамын. Кейін көріп орасың да. Yo'q, mына emek. 1 6. 6. Aslı sızıqdı. Hozir o'rtog'izga Rinatlar kelib qolsa da bayag'ida bo'ldi. Bakram aka. Да, шерден. Al. Баклажкан берсин. Немене ал? Сынап көрүңүзчү, Bakram aka. Бирди алып бербейм я. Ла, 8 чыгып 8-чи аттан алсам а. Шерде ватан. Көрсүн.
Balen bir el alasın bak. Eме Замир aka. Çıkan lan. Zamir aka. Oradasın. Сүйлөө, видеого чыгасың. Замир aka. Çık. 3. Экини мага бериңиз кайра. 3. Ana dokunsanız. Assalamualaikum. 3 цифраны эмеге иштетем да. Uvatasın mı? Sen de. Бере берем финал. Sen de. Assalamualaikum. Yok eşer. Üçtü de mага бериң. Ova. Dostlar. 4 3 Dostlar. Murат aka. Ha, bismillah. Bir göre Murat Samir Alçı. akan aldın açmakta şu bilgi. Ha, эми түшүндүм. Мен самал кылат да коркот. Birini altan mı? Ayo. Albay dostlar. Уже айттым, чоң адамдар айттым эстемем. Albay. Ha, bir. Oke. Açık oldu. Bana ahır kimde 8 ikinde. Ya bana ara 8 mi? Yaman kettin. Yaman kettin. Kançaya gir oyunu o da dozor. Yaman kettin. Hazır mı? 9. Нурсултан. Yo sen ahırımız daha var. Zahmet. Dostum yerden başla abi. Bir an ala. Bir onu çeke. Ha. Ona men burası. Men yerga kelib qolammi do'stim? Gelip kalasın, o yerge böyle oturadi. Yo'q. Müşerga. Zamir aka. Zamir Bizden çerez şunu alsın. Cemden verin daha. 1. Yo'q, mana 1. Do'stlar. O'sha yerda o'tirdim. Ha? Ana shu yerda öyle. Cem aldı. Bir mi geç? Joyinda o'tiradi. Cem göp aldım. Kança. Sizin aldığınızda ne gelmiş? Mana Qancha? 1. Hamma. 2 3 paparat qo'l qoldi. Orada kaldı. O'rtada qoldi. O'rtaga tegilyapti. O'rtaga tegilyapti. O şu yerden bir boşta var. JT. Yok, kızılar koydu. Ana sağa sen. Özüm mestam ekan, nasıl nasıl? Men. JT. Mesleğlarda farka verelim. Renat o'zing keldimi? Ernat gel. Bir gereği yok mu? Gerektir lan, beş tal. Gerek de. Kaç çıkmadı o şu menigide. 9 da. Sen o vakit kaçırdın. Sen 9 bolotken ilgarın oruna da. 5. Ha 9 da. 9 kaldı Sen de da. yapalım. Bir 9 kaldı. Men, Renat. Bitti kaldı mı? 9 da. Antal kahve. Antal kaldı. 5 oldu abi. Ha Renat. Bir gimele. Mana bir. Nursultan bak kagazdı ber gayra. Ne kağızları verelim gayra? Ova. Üçünü beresin. 9 dedim o. Hadi men. Onu salgın. Oğlum nege oğlum ne oldu? 1 2 3 yana. Bunalarda unutuyoruz mu? Tushuntirsan ki. Ha, hiç kim Finalga 3 adam çıgat o. O'sha 3'terlikte. O'sha 3 Ne oldu? Oldu mu? Men bor da yerda. Bunda silip koydu kameraga. Ha. Bugünkü finaldın polfinal başlalıda hazır Kuda kalasa kim utkanга Kudayım yol versin, bardığına iyilik. Amin. Amin. Жақсы iyilik olsun. Tamam sana. O'sha emeğe sherik bo'lsam ham olur. Leş. 600 gram yiyiz. Nereye çıkayıcı? Yes. Hadi kendi laf çevirsin. Matlığa çıktı? Matlı. Assalamualaikum estağfurullah. Yarım finalimiz başta olup, kandan mesaj olup, katışlarını yaptık, birge görülüp. Assalamualaikum.
Qanday Alaykum. qanday oldu? O'zgarish Qozog'iston. Qanday oldu? Xitoy. Bo'ladi, jay. Bizim birinci katışıyoruz. Birinci namerdagi. Assalomu alaykum. O'zingiz aytib, qanday oldular bu safar? Mening atim Zamir, Noken, Lelinjol. Barlarga salom. Qanday oldu? Baliq. Yaxshi, shukr bo'ldi. O'ta yaxshi. Assalomu alaykum. Aleyküm selam. O'zingiz aytgan Noken, Bahram. baliq qanday oldu? Benim başladı uday büyürse. Oltağız. Omat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qandaysan? O'zingiz aytgan Shu o'tiram. ha? Atingiz qayerdan bo'lasiz? Atim Aybek. Baza urg'ondan bo'laman. Baliq qanday oldu baliq? Baliq faqat rostmi? Az bo'ladi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qandaysizlar? Bizim uyushtiruvchimiz berisi qanday oldu? Organizatsiyalardan ikkinchisi. So'ngra men Qurshab ayilidan bo'lam, O'zgun rayonidan. Qurshab ayiliga qarashli Shag'im degan ayildan bo'lam. Shu baringlarga omad qalayim. Tutqila, butqila. Qanday oldu baliq? Bo'ladi hozir. Birdi qarmadim. Uni ortingda. Assalomu alaykum. Bizning главный katışıyoruz. Yani şu kanalın основатели de. Ana oldu. Atim Sirg'abek. Jalolobod oblasti, Noken rayoni. Shalomasi. Bak qanday oldu hozir? Kaka tartalik. Qirg'itib qo'ydik qaymoqda, kaka tartalik. Ana zo'rlarız. Şimdi bizim 7. nomerde katışıyoruz. Assalomu alaykum. Alaykum salom. Bak kanalda o'zingiz aytgansizlar. Men Nokendan bo'laman. Jalolobod oblasti, Nokenskiy rayon, selo Massa, Beshko'cha. Atim Daniyar. 7-9 yil bo'laman. Bak qanday oldu? Baliq yaxshi ham boshladik-ku. Biz keyingi katışıyorlar. Alsak. Assalomu alaykum. Alaykum salom. Bizim 8. nomerde katışıyoruz. O'zingiz aytib ketsangiz. Men o'zim Jalolobod oblastinin Noken rayonidan bo'laman. Atim Murat. Shu bugungi baldardın balıqlarına iyilik. Qanday oldu? Bo'ladi, bak shu. Kamera tortib yurasizmi? Kamerada buyoqda qanday oldu? O'zingiz aytib ketsangiz. Yo'q, Qoraqalpoqdan da ish bo'ladi. Qanday oldu? Bo'ladi, endi burutda ham buyurg'ani ko'ramiz-da. Bo'ldi. Evet, hadi normal. O, Bahram akaning shaqa kelib oltirdi. Qachon boshlandi? Qachon boshlandi? Bizim de bir katışıyoruz. Нормально раз. Evet, zınk ekan biroq. 850 chiqdi o'shanda. 850. Cenab Murat'ın balığından çoğunluğa bakıyor. Kaymakta kapı götürüyordu be. Götürüyor. Şu kanalın основатели. Ha, özünüzdükü mü? Men Sirg'abek. Bizim daha bir katışıyoruz. Çok normal.
Mına bizim birinci nomerde katışıyoruz. Anay. Ana. Çek. Başı Dadil. Nur Sultan uçup gitti. Birincilikte aldı Nur Sultan. Dadil 5 lira. Красавица вообще, да? Saat tankı 4. Yine de aldı da özüzkeniz. Qanday oltat, qanday mu kormen qilata sayt berip qo'yasiz o'shanda. Корм şu, мотыль, опарыш, сөл жылан, мындай мотыль. Прикормкалардан мындай темный свет, көп яркий эмес. Ошо крючок мындай өтө кичинекейинен көрсөтөм. Поводок примерно 1 метр. 1 метрден ашыгыраак. Siz saat tankı 4 boyunca kalıp 4'te жыйынтыктайбыз. Клипсасынан артисандан жақынырақ. Niye bunçalık iyilik geliyor? Buraya koşup olgan da gel. Böyle oldu, sırğa kayıp oldu. Oldu, bundan çıktı. Oldu mu? Men tut oldum. Mahrancın aka balık qanday oltat? Çok da elimde tatkın. Oturağız da ki, bopala. Az saat 4 уже tankı 4 болып қалды bizde. Haydi akiramiz ko'rsam. Haydi aka balık qanday oltat? Жақсы, шүгір болып атат. Сеген жақсы. Дағы болады Құда қаласа. Алдыда азыр Nur Sultan, ең чоң балық. Балығында тартқан. Sizde qancha oldu? Bir. Alda siz. Bitti o. Alda siz neмен qanday va korumlarмен qilasiz? O'shani aytib berib qo'ysangiz. Апарыш менен карматабыз. Апарыш. Ana çeker nesten. Ya da ne da kadar bir de qaramadi. Aras shahardan da qo'y. Bir de alıp ketdingiz o'xshaydi ya. Anday maqtab aytib. Lena da уже 4-chi bog' qaramadi. Қатысушылардың қармаған балықтарының салмағын тексеребіз. Şöyle tartarız da. Şudarla. Ha, bismillah. 0-0 Nursultan qarab. Video. Oyunuyuzki 4 kilo yani. 4 kilo? 389. 389 ha? 2,5 çıkardı. Koymayınız. 4 çıkardı. Var mı başta? 3,89. 890 bo'ladi shunda. O'shunda pash 4 kilo olib ketadi. 89 da. Ha, 89 bo'ladi. 389. Qanday 8? Hozir bu 800'de adını tartab oldi. Peki. Yo'q, bunda 308. Zamiratdan 0. Tak, baqa brat. Men. Qara, men. Aşırıdan baştan mı yedi? Şunu tartıyoruz. Ha, maşirden tartıyorsun. Ha, bu tarttın mı? Tarttın mı? Bölüp içinde bağlı. Ana, durak var tabii.
Kosolvaysan bu da. Qanday tartamiz buni? Bu 3 chiqmaydi, bu 1,5 zo'rga chiqsa kerak. To'polon bo'ldi. Sirg'a aka. Ko'rib turasizmi? Bu 1,5 zo'rga. Ile qo'y, kakirtaydan ile. Sultan молодец. Zo'ra chiqdi. Sirg'a aka. Qancha? 2.32. Aytmay yo'q. Üç 36. Sadokdan qo'shib. Üç 36. O narkın iki kança 380. Seninkin dönle aşağı tartı. Oy. O'lni lan. Nursultan qo'yib keladi. Dirin. 5-5. Ahçası yani 5 bir yani 5. Nursultan'ı 2 ne aldı? 505 ha? Ha o az daha bir oldu. Çok da. Azmi yaparsa Yok siz çıkın. Sen üçsün. Sen üçsün dostum. Ya. Az aytib qo'yayotganda unda. Siylig'ini ele finalda berayotganmiz da. aytib qo'yar endi. Birinchi o'rin men. Ayt payla koy. 3.89 Nursultan. 3.36 Aybek aka. 2.38 Sirg'a aka. 2.32 Sirg'a aka. Ben bunu söyle 5 kilo çıkıyor.